Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UATV studiyada Ukraina haberleri. Bugün avgustnıñ on dörtü, bazarertesi künü. Eki ukrain arbiy hızmetçisi Donbassta yaralandı. Cenkâverler Ukraina Silâlı quvetleriniñ mevzimlerine 25 kere ateş açqan edi. Eñ kergin vaziyet Donetsk yönelişi Avdeyevka sanayı zonasında üküm sürdi. Aqşamdan itibaren yarı gecege qadar işğalciler ukrain noqtalarına mina atıcı, granata atıcı, hafif silâdan ücüm etip keldi. Lugansk yönelişinde Krımska yanında vaziyet zor edi. Anda cenkâverler ağır mina atıcı ve granata atıcılarnı qullanğan edi. Mariupol yönelişinde Vodânoye ve Şırokino rayonlarında kergin vaziyet saqlanılğan edi. Marinka mesken maalleri kene atışqa oğradı. Nevbetteki sefer, gumanitar aq ve sulh añlaşmalarınıñ bütün qararlarını bozıp, mina atıcı, granata atıcı ve büyük kalibrlı pulemötlardan Marinka yerli sakinleriniñ evlerine ateş açqan ediler. Yerli ealiniñ çestına kimse zarar körmedi. Ukraina akimiyeti Ahtem Çiygoz ve Kremlniñ diger mabüslerini azat etmek içün er şeyni yapa. Bunı Feysbukta prezident Petro Poroşenko yazdı. Şunı qayd etti ki, Çiygoznıñ mahkemedeki soñki nutqu Moskvanıñ vatanını qoruğan ukrain ve qırımtatarlarğa qarşı alıp barğan mahkemelerniñ cinaiy tabiatını akis ete. Hatırlatam, Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz fevral 26-sı işiniñ baş iştirakçisidir. Rusiye işğalcileri onı Qırım Yuqarı Radası yanında mitingni teşkil etkeninde qabaatlay. Çiygoznıñ ükmü sentâbrniñ on birinde belli olacaq. Ukrain jurnalisti Roman Suşçenkonıñ Donbassta yaqalanğan Rusiye Federatsiyasınıñ serjantı Viktor Ageyevke deñiştirilmesi Rusiye prezidentiniñ keñeşçisi Vladislav Surkovnıñ şahsiy menfaatındadır. Surkov ketişatnı nezaret etecek ola, dep bildire Suşçenkonıñ adliyecisi Mark Feygin. Onıñ fikrine köre, Putinniñ yardımcısı öz şahsiy cezalav meselelerini al etmek içün esirleriniñ almaşuvından faydalanacaq ola. Hatırlatam, Ukrinform mühbirini Rusiye FSB hızmeti bıltır sentâbr ayında tutıp aldı. Onı casuslıqta qabaatlaylar ve ukrain istihbaratınıñ hadimi olaraq tanıylar. Ukraina Mudafaa nazirligi bunı qatiyen red ete, Rusiye arbiyi Viktor Ageyevni ise iyünde Lugansk vilâyetinde yaqaladılar, o diversion taqımınıñ azası edi. Ukraina Tış işler nazirligi işğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ bozuluvı aqqında bildire. Rusiye işğalci akimiyeti milliy mensüplik boyunca ukrainlerge qarşı repressiyalarnı qullana. Nazirlikte deyler ki, qabaatlı şahıslarnı mesüliyetke çekecekler. Kyiv ileride de yarımadanıñ azat etilmesi içün zaruriy areketlerni etecek. Kiyevde sentâbrniñ bir-üç künleri arasında Qırım kelecegi ekinci halqara yaşlar forumı keçirilecek. İştirakçilerini üç künlük mündericeli munaqaşa, belli ekspertlerden treningler ve yañı insanlarnen tanışuv, tecribe paylaşuvı bekley. Arizalarnı avgustnıñ on altısına qadar qabul eteler. Tafsilâtlarnı Feysbukta forum teşkilâtçılarınıñ saifesinde ögrenmek mümkün. Aq Evde kapital tamir, yañı elektronika qoyula, boru ve avalandırma sisteması deñiştirile. Bunıñ ile cenübiy kirişniñ merdiveni ve prezidentniñ iş odası yerleşken Aq Evniñ ğarbiy qanatını yañartacaqlar. Donald Trampnıñ özü ise şimdi resmiy iqemhanetinde yaşamay. Nyu-Cersi ştatındaki golf klubunda tatillerini keçire. Soñki sefer Aq Evde tamir işleri qırqıncı seneleri soñunda Garri Trumenniñ teşebbüsi ile yapılğan edi. Bundan evel bina alı qazaiy edi. Donbassqa ukrain yayınlavı qayta, Bahmutovkada yerleşken qule sıñırlap yollağanıñ eki tarafında yayınlay. Şimdilik video pek keyfiyetli degil, dey Lugansk vilâyetinde Novotoşkovskaya qasabasında yaşağanlar. Aynı vaqtında SNBOda deyler ki, yaqında Rusiye ve separatist tele ve radio kanallarını söndürecek sistema işlep başlaycaq. Evel Pokrovskta kompleksniñ birinci alqasını sıñırdılar. Sistema Rusiye teşviqatını tarqatqan kanallarnı saylap blok ete bilecek. Ukrain ava şirketiniñ muazzam planları, Antonov devlet şirketi beş yıl devamında eñ azından 70 uçaqnı çıqaracaq ola. Bunı Ukrmudafaa sanayısı matbuat hızmetinde bildireler. Zavodqa mütehassıslar ve ilerilegen şirketlerniñ tahminleri ile plan tizildi. Şu cümleden, Antonov Türkiye, Asiya, Afrika ve mustaqil devletlerniñ ittifaqdaşlarınıñ memleketlerinden müşterileri içün 20 dane AN 178 uçağını işlep çıqaracaq ola. Ukrainanıñ birinci raketi Elina Svitolina Torontoda tennis yarışında ğalebe qazandı. Kanadanıñ açıq çempionatı olaraq adlanılğan Rogers Cup finalında ukrainalı eki sette dünyanıñ sabıq birinci raketi Karolin Voznetskni 6-4 ve 6-0 esabatı ile yeñdi. Bu mevsimde Svitolina içün bu endi beşinci final ve beşinci ğalebedir. Ukrainalı 502 biñ dollarnı elde etecek. Turnir saifeleri sayesinde de Harkolı WTA qadınlar tennis birliginiñ cedvelinde dörtünci yerge köterildi. Bu onıñ şahsiy rekordı, rağbetli yarışta ğalebe qazanğanınen Elina Svitolinanı Twitter saifesinde Ukraina prezidenti Petro Poroşenko da hayırladı. Londrada keçirilgen yengil atletika boyunca dünya çempionatında Ukrainanıñ birinci medali. Kiyevli Yuliya Levçenko yükseklikke sekirüv boyunca kümüşni qazandı. Bunıñ ile ukrainalı eki metr bir santimetr yüksekligine sekirip, şahsiy rekordını yeñdi. Poloniyada qasırğa, beş insan elâk oldı, olarnıñ arasında 13 ve 14 yaşında eki qızçıq. Suşik şeerinde bala lagerinde yerleşken çardırçıqlarına terek tüşti. Gece devamında Poloniya şimalinde biñlerce terek tüşti ve evlerniñ yüzlerce damı qoptı. Yollarnıñ bir qısmı blok etilgen, bir sıra mesken ev ışıqsız qaldı. Umumen memleket boyunca akimiyet 40 zarar körgen insan aqqında haber ete. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.